Je suis Alexandre Parot, donc photographe amateur qui essaye de rentrer un petit peu dans le monde professionnel. Je fais surtout de la photographie en numérique, en noir et blanc, et j'essaye de saisir des ambiances assez particulières. Je n'essaye pas de retranscrire une réalité objective, j'essaye plutôt de retranscrire ma manière à moi de voir le monde. Je pratique la photographie depuis, ça doit faire environ 10 ans. Avant ça, j'étais déjà dans le monde de l'image à travers la peinture, à travers le dessin, l'illustration. Et je suis venu à la photographie suite à un accident en fait, qui m'a empêché pendant un long moment de rester assis longtemps. Et la photographie m'a permis de continuer à faire des images tout en restant en mouvement, sans rester assis pendant des heures derrière un bureau. Et c'est comme ça que j'ai bifurqué du dessin à la photographie. Alors déjà, donc, je suis en 3e position dans la correspondance visuelle. Et ce qui m'a plu tout de suite dans ce projet-là, c'est l'idée que c'est un projet collectif. Et ce n'est pas une seule personne qui est mise en avant, c'est vraiment le travail photographique en tant que tel, et pas le travail photographique d'une personne. C'est vraiment toutes les manières d'aborder le monde à travers la photographie. Et je trouve que c'est assez unique. Il n'y a pas beaucoup d'autres projets, d'autres concours, d'autres expositions qui proposent ce mode de fonctionnement. Donc je me suis dit que ce serait super intéressant de participer à l'aventure et franchement, je ne le regrette pas. Dans l'ensemble, déjà, je trouve que les tirages sont magnifiques. Donc déjà, c'est une exposition qui est jolie à la base. Par rapport au principe de la correspondance, je trouve que sur les premières images, ça se suit super bien. Après, il faut un peu plus chercher, mais ce n'est pas forcément négatif. On voit que le lien entre une image et une autre n'est pas forcément évident et que c'est aussi à chacun de réfléchir. Donc globalement, je suis très satisfait par le projet, par la manière dont il a été mené et par le rendu final. Je continue dans le domaine de la photographie. Je m'intéresse de plus en plus au domaine de l'édition. Jusqu'à présent, mes photographies étaient restées dans le domaine surtout magazine ou web. Et faire un vrai livre, un véritable objet m'intéresse de plus en plus. Quelque chose qui laisse plus une trace qu'un magazine ou qu'une publication sur un site web. Compétences photo, honnêtement, c'est un magazine que je ne connaissais pas avant ce projet-là. Marc est venu me parler du projet et du coup j'ai découvert Compétences photo en même temps. Et c'est un magazine qui semble jeune par rapport à d'autres magazines et qui a les qualités de sa jeunesse, je trouve, parce qu'il est très créatif. Parfois c'est un petit peu le bazar par rapport aux autres magazines qui refont toujours la même chose, mais justement pour moi c'est une qualité parce que c'est un magazine dans lequel on va pouvoir trouver des plans pour fabriquer un mini studio, pour fabriquer un sténopé. Il n'y a aucun autre magazine qui propose ça à l'heure actuelle, à mon avis. Et franchement, je trouve ça super intéressant et je suis vraiment super content d'avoir découvert ce magazine.